Sarong lolo sa Goa, Camarines Sur, nagsisirbing inspirasyon ngunyan huli sa iyang padago sa paglalapigot sa buhay sa ibungkan sa iyang kakundian. Uya ang report. Sa puwerang lugar na ini sa Barangay Hiwakloy, Goa, Camarines Sur, nasusog kan sa tuyang team ang sarong 73 anyos na lolo na si Salvador Perez o mas bistado sa apod na Paybadong. Bakong arog kan iba, saro na sanaan kamot ni Paybadong huli sa sarong trahedya na sa iyang pig-agihan. Alagad day ini naging rason nganing siya magpundo sa pagtatrabaho sa uma. Kaya pa man. Kaya pa. Kung halimbawa si kinasanan kano, pero maluyan na sa buhay. Dapat exercise firme. Amay pa sana, nagpapatukan na si Paybadong kan sa iyang mga atamang manok. Asin sunod niya napapastulon an sa iyang mga atamang baka asin damulag. Igwaman siya nin maniba-ibang klase nin pananom sa iyang natad. Arugan maisa na ini na urual daw niya subuot pigbibisita. Pigkakakitaan man ni Paybadong ang pagibunin sigid na kung susumahon, nakakasampulo hasta 20 pedaso subot siya kaini sa sarong aldaw. Kayan sa iya mang esposa na si Nanay Erlinda, labi na sana ang pagka-proud sa iya. Abang nabubuhay, matamanong ko ta. Pinangako ko bagan sa pagkasal sa mo. Bakong arog kan iba na kompleto ang parte kan lawas. Determinasyon asin paglaom ang nagsisirbing kamot ko niya ni Paybadong nganing magpadago sa buhay. Sabi nga ni Kayan, dai rason ang kakundian kung ang sarong tao igwang maut na patunayan. Kaibanan si Carlo Abonita, Jesse Cruzap, Balitang Bicolandia.